Quieren aparear, sí o no. No es obligación, si quieren lo hacen, si quieren no lo hacen. O si quieren lo grabo para No, pues ponerlo causa. Ya está. Bueno, no sé qué hice. Espera, Einstein, ¿eres de Perú? ¿Por qué? Porque dijiste causa. No, es que alguien en el chat dijo causa. Y yo le dije yape causa. Listo. Y sí, sí. Bueno, porque dije, conche, tu madre mejor corre, se va a comer a mi cuyi. No, los peruanos no comemos cuy, loco, no manches. Bueno, en realidad sí comen cuyis. Yo también, es cierto. ¡Te voy a violar! Comen cuy. No, no, si yo lo hago primero. Ah, toma, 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 toma. ¡Cogedlo! ¿De ¡Ah, dónde me Cójanlo. cogen! Cójanlo, cójanlo. ¡Ah, me cogen! Cojan, te cojo, te ¿Qué cojo. chucha estamos haciendo, weón? No sé, no sé, weón. Bueno, me dieron una ganas de mío. culiar. ¿Qué, weá? Vamos a culiar a No, Ramírez. no lo digamos, hay niños Que me ve presentes. Ramírez. Una niña presente. Que me ve Ramírez. Que me ve. ¿Qué hacen, Dios mío? Que me ve Ramírez. Que me ve Ramírez culiao. Todo. Te doy 2 lucas si dijiste que no viste nada. Oye, se ve raro. Oye, mira, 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 mira. Ya. Oye, Níger. N. Señor N. ¿Por qué tienes ese nombre, weón? Oye, N, mira. Te está abriendo el poto. Un hueco. Ramírez. ¡Oh, Calme la no! rumora. Oye, what the fuck, ¿qué? No, Así no es, lo le voy culpo, a yo meter también un lo palo. haría. ¿Qué? Oye, ¿qué? No, pero le hice un ¿Qué hueco. fue? Cuando No lo otra culpo, cosa yo ahí también lo no hice. salgo a apagar ¿Sí? las luces. ¿Qué? Oye, ¿qué? Oye, ¿qué? Oye, ¿qué? Oye, ¿qué? Oye, ¿qué? Qué insano. ¡Oh, conchetumare, eso ahora se va a pagar, conchetumare, tengo que cargarlo, me van a violar. Oh, no. Cójanlo. ¡Oh! Listo, ya está conectado, todo epicardo. Tun, tun, tun. Tiri, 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 tiri. Cójalo, cójalo, Ramírez, aprovecha que se fue, cógelo, hay que cogerlo, hay que cogerlo. Estoy Cógelo, acá, Ramírez. pendejo. Cógelo, Ramírez. Ah, no, ahí, sí, ya está ahí, no pasó nada. Finge que no pasó nada, Ramírez. Sí, weón, ¿qué chucha me voy a meter, weón? Si eres mujer, me estoy refregando la empanada. ¿Qué? Ah, aguanta, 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 wey. Aguanta, aguanta. No entiendo, Coge, no coge, entiendo coge, qué chucha coge, me coge. anda metiendo Ramírez si es mujer, me está refregando la empanada. Tenía sorpresa, seguro, no sé. Y se ríe la weona, no, weón. ¿Estáis bien, weona? No, ¿Estás loco, segura que corre. sí? Corre, corre. Ramírez está loca. Acá, aquí hacemos tío. Mírame esta ramera. Aquí hacemos tío. Se iba volando. Se va volando Le épicamente. digo hola, ella me dice hola. ¡Ah! Ah, tiene sentido, tiene sentido. ¿Qué pasó? Le dije hola y ella me dijo chúpame el pico y se lo chupé. ¿Oye qué? ¿Oye qué? ¿Oye qué? Bola, cara de bola. Minions, pongan Queen. Oye, sí, pongo una silla, chingada madre. Pongan sillas hoy, ¿por qué no pones sillas? Qué estafa. Debe escuchar esto Soy la primero. fucking reina. Soy la Le digo hola y él me dice goodbye. Le digo nena, como todo ya no hay. Ah, la reina de las rameras. Ah, tiene sentido. Lo explica todo. Oye, las Listo, sillas. weón, ya, espera un segundo, te voy a poner una silla, weón. La silla para el rey. A la madre, ¿cómo haces para cambiar de Le color di tu el cohete? pico y le salió por la boca. Oye, ¿qué? Debajo, toma. Bueno, está salvo por lo menos. creo. Estoy a salvo. Aunque el Queen me quedó de Picardo, está igualito. Ah, weón. se ve igualito a Argentina. Debería venderlo. Pues sí, Lo vendría véndelo. por 2 millones de Ah, véndelo como 2 NFT. millones de pesos, weón. Véndelo como NFT. Salpamos. Oye, loco. días de vida y- Le digo, hola, ya me dice ¿Cómo goodbye. chucha lo voy a vender? ¿Qué chucha me va a Tú no dar acá mete su cabra. caviar? Oye, buen nombre acá. Hay alguien que se llama Tú no mete cabra. Buen Le nombre. digo hola y ella me dice goodbye. Le digo, hola, ella me dice goodbye. Le digo, nena, como tú ya no hay. Pero fíjate, es que la veo, suena la música y es lo que yo quiero. Bailar contigo, nena, Le digo hola y ella me dice goodbye. Le digo nena como tú ya no hay. Sé que Aguanta. tiene cáncer pero yo no le creo. Cada vez que me la culeo le hago un par de ya. besos. Feo. Oye, espérate. N, señor N. ¿Qué chucha miráis vos, ramera culiada? Te Oye, voy a violar. N. Ah, No, me muero. Oye, N. Ah, qué inteligente. N. Oye, no sé cómo llamarte. Si digo tu nombre me banean en Twitch. inteligente de todo el mundo. N. ¿Cómo te sí, llamas soy tú? tercermundista, soy más inteligente que tú. Oye, señor Rucus. Señor de Locus Clan. Si te está mandando solicitud, no sé si te manda un solicitud. Oye, ¿qué fue? Maraca, Oye, Ocus, oye.
N. La mamá de la mamá de la mamá de la mamá de la mamá. Hola y yo me la viol. Oye, N. Hola y ella me N, dijo, culiao. ano de perro. Negro. Digo, hola, ya me dice chao. ¿Quieres que te diga la palabra por... Ah, estoy... No manches, estaba hablando como pendejo. Pendejo. Chingada madre, hoy me muteé solito, no sé cómo. No, oye, te está mandando, no sé si te creo que te está mandando solicitud para unirte a nuestro grupo el señor llamado, el de ahí que se llama Tú no mete cabra. Ahí acéptale que me dijo que quiere unirse. Ya, pero no sabía quién era, por eso no me acepté. Ya dile que vuelva a mandar sol. Ah, ya. No sé cómo no sé cómo decirle. Si me oyes, tu señor, tú no mete cabra allí, pídale que se una. Ahí únete. Sí. Que creo que ahora sí te va a aceptar. Si no manda solicitud, te violo. ¿Qué? Como Ya. dice este concho. Gracias abajo sus por unirte. Te violo. ¿Por qué la gente Así tiene como nombres raros, hablando. weón? No, no. Oye, me retas, ¿ah? Me retas. Ramírez. Fuá. Miras. PvP. Que viva. Rama con PvP. rama, cigarro. PvP. ¡Oh, logré subir oye, después ¿qué? de saltar encima tuyo! ¿Qué? ¿Cómo lo hiciste? A la madre hoy salió Tú hack. saltaste justo cuando yo estaba saltando por esa wea. Toma un jetpack. Tú un jetpack y quien sea que está ahí un jetpack. Yo no jetpack para tú no me cabra. Guachinchuchan. Tarambiche. Yo te lo para tú no mete cabra. Oye, pero Weón, pero tú no mete cabra o pide para que... Weón, por accidente le puse que no. Por favor, vuelve a mandar solicitud, en serio. ¿Qué fue? A propósito, weón. Oye, ¿qué fue? ¿Por qué le pusiste que no? Tú no mete cabra, pobrecito. Es que, weón, creí que era alguien más. Solo leí no me y creí que era alguien más, weón. A la madre. Ah, bueno. Lo siento. Tú no mete cabra, perdónalo. Es lo No, violo. se me deshizo la silla y ahora tengo que estar. Tú no mete cabra, vuelve a mandar. Esta vez sí te acepta seguro. Y vas a por... Oye, ¿qué fue? ¿Qué hiciste? Oye, parece que estamos en el Titanic. Me digan Ah, también. ¿Qué? Oh no, un rey del mar nos va a violar. Corre, Luffy. Oye, what the fuck. Luffy, corre. Iba corriendo. Te iba volando. Ah, hola, ¿qué hace? Creo que ese es tú no mete cabra. ¿Es, No es como tú si no fuera mete cabra? Oye, ¿será posible? ¿Será? A ver, voy a verlo. Oye, lo veo, mira, oye, yo lo veo como La que causa corre volvió a a la subir. madre. Por la causa. O la causa dice. Dijo el Merry. Ay, ¿acaso le voy a dar crédito a él? Yo fui el que lo construyó con Chedumare. Le ponía H. Ay, sí. Me Yo toca pongo así, no sé por qué. Como en la Toca serie. quemarlo Toca quemarlo como en la serie. Oye, quémalo, hay que quemarlo. Fue la gran maraca. No te vayas a llevar. Ah, se murió. Hay que quemarlo. ¿Dónde estás, oye? Oye, ¿dónde estás, what? No te encuentro. Se desapareció, se murió. Oye, ¿te hiciste invisible o qué onda? Ah, ahí estás. Se suicidó, pendejo. No, se suicidó. No, se suicidó y tú no mete cabra. No lo voy a robar. Oye, hay que robarle. No. Desapareció. La gran maraca. Nada, es que lo mataste de un puñetazo, pues. A parir una Oye, moneda. weón, Gabrielito Alfalfa, ¿quería un color para tu jetpack, weón? ¿Puedo ponerle cualquier color? Ah, ponle verde. Verde claro o oscuro. Ahí está bien. ¿Qué dice ahí? Camuflada. Causa quieren que los ayude a farmear AFK. Farmear AFK. ¿Qué es Ya eso? sé, pendejo. ¿Qué es eso? Yo no sé qué es. Nada. Yo no sé qué es eso. Soy casi nuevo en esta cosa. Llegué hasta el final. Oye, ¿qué es esto? ¿Qué? ¿Llegaste hasta el final? ¿Cómo? Espérate, para el causa. Ahí está, para el causa. Ahí está causa. No, pero weón, así no era, devuélvelo. ¿Qué fue? ¿Cómo se devuelve? ¿Cómo? Ya está causa, ahí está. Así como dice. Te digo, hola, ya me dice. Ah, la me teletransporté porque soy pro. Ya tiene, dice. A ver, llévame contigo al más allá, a la madre. ¡Oh! Ay, ¿por qué te vas? No te vayas, loco, no. No, espérate, que tengo que presionar esto para poner la máquina FK para poder ganar plata. A la madre se va volando con esto. Oye, what the fuck, ¿qué es eso? Alta flecha, weón. ¡Ah! Mi brazo. Oh no, me inyectaron la vacuna rusa. Gabrielito Alfalfa, ¿qué hiciste? Es el tú no mete cabra, tú no mete cabra, me inyectó la vacuna rusa, ayuda. Te excitó. Oye, ¿qué?
cargar. Tú no me te cabra, te excitó por tan cabroso. ¿Qué fue hoy? Viejo Llegué sabroso. hasta el Ramírez. No permitiré que me excites de nuevo, viejo sabroso. Ramírez. Te voy a partir la madre de Ramírez. Ramírez, te voy a culiar. Hay que culearlo los dos. Oye, ¿qué es eso? Yo me quiero ir a subir. No puedes o te violo. No puedes porque eso es del Yo me diablo. quiero subir. No puedes porque eso es del diablo. No puedes, eso es del diablo, mijo. Matemáticas. Eso es del mijo. diablo. No Ciencia, puedes. pendejo. A ver, vámonos en Dios el SS Galactus, que es de las mejores naves que tengo. Ah, Prefiero qué de las pro. primeras, pero es de las mejores. Oye, ¿cómo le haces para ser tan pro, loco? Me quedé bugueada. Por pendeja. A la madre. Weón, tú no me te cabra. Ven para acá, weón. Tú no mete cabra, sube. ¿Dónde está? Sube, no soy maricón. Ay, se pone su robot. A también la tengo un ma- robot ahí, weón. Bueno, ¿qué fue? Tú no mete cabra, vino a humillarnos. Ay, hace bot. A la Yo también madre. tengo uno. A ver, haz el PvP, haz el PvP. El mío es un más difícil de manejar en realidad. Pero Ah, ya, yo lo igual conduzco, es yo lo todo. conduzco. Ah, Son no, como me del tapa el mismo robot. tamaño. A ver, ahí está. A Este la lo había madre. hecho hace tiempo para el evento de Navidad. Ah, Y que épico. también es antisocial. El robo, el robo robo causa. causa. El robo causa. El mío es Otro es robo casi el mismo causa. tamaño de él, weón. Ah, se Corre, refiere. robot causa. Ah, se refiere al Corre, robot. causa. Se refiere al robot, Le creo. voy a poner un C. Le voy a poner tú no mete cabra, Sara Le voy a Bambiche. poner C. Ponle Tú sexo. No mete cabra, cerraba. Tú no Oye, mete Morty, cabra. por favor, me enseñas a pajearme, Morty. Yo no sé cómo me puedo pajear, Morty. Cierra la puerta, cierra la puerta. Oye, Ramírez, cierra la puerta. Entra y cierra la puerta. Entra y cierra la puerta, Ramírez. No sé cómo. ¡Ah, No, Ramírez! ¿Por qué no cerraste la puerta? Ramírez, culiao. Morty, oye, Morty, puedes ayudarme. Me puedes enseñar a Ah, pajearme. ayuda, tengo cáncer. Solo sube, maldita maraca. Sube, robot cara de maraca. Sabe con tierra. Ayúdenme a sentarme. Ah, No puedo sentarme, ayuda. No, ayuda. Me caigo. solo siéntate, weón. Ah, ya está, ya está, ya está, ya está. No podía, tenía cáncer. Bueno, ahora van a ver la colisión cero. Oh, no. Mírenme ahora. Darpen les ayuda a volar. Nos ¿Qué ayuda a fue? volar. Este ya sabe a volar, pendejo. Vámonos, vámonos, vámonos. Mira, este también puede volar. A la, Mira, a la cómo madre. salta, mírenlo, está todo meco y volando. ¿Cuánto es drogadicto? Ayuda, causa, me está sangrando el ojete. Ayuda, causa. Ayúdame, ayuda. Señorita, ¿qué soy? Nos desintegramos, El papu. tax. Ayuda, ayúdame, papu. Oh no, ayúdame, papu. Oh no, papu. Ayuda, santa, papu. No te traigo regalos por africano. Y le digo, hola, ya me dice goodbye. Le digo, nena, como tú ya no hay. Se que tiene novio, pero yo no le creo. Es que Ay, no me amigo. acuerdo, creo. ¿Qué te pasó? ¿Por qué tienes esa voz? Me es un poco la es que- mierda, Morty, o te voy a violar por tener cáncer en el ojete. Morty. Morty. Bueno, por tú no mete cabra con Chidumare, te voy a morir por maraca. Muere. Ah, cierra la Ahora tú puerta, no me pendejo, cabra, cierra la estás puerta. muy No, la muerto, puerta está abierta, ahora sí, cierra la puerta, nos van a robar. Maricón. Cierra la puerta, pendejo. La puerta. Ahora sí todos morimos, perra. Adiós. Ahora Tú sí no ya mete varimos cabra mates. primero. Voy a hacer morir a tu no mete cabra primero que yo para que fuera. Está bien. Cierren la puerta, puta madre. Lo Ah, logramos. ah, ayuda. Ah, Ah, me da epilepsia. nos morimos, causa. Bueno, hijo de. Ah, madre, causa. Nos dio cáncer, causa. Ayuda. Me está sangrando el ojete. Madre, causa, me dio cáncer. Ah, ¿qué es esto? Los backrooms. ¿A dónde me has traído, hijo de tu Este es mamá? el backroom de la paja. Te puedo culiar. Allá, no, no, No pe culiar. No te resistas. No te resistas tú. Tú no te resistas. Ah, a la madre. Wow, ¿qué es este portal? Vamos a meter. Es tu mamá. Ramírez, eres un pendejo. Bueno, Pendeja. váyanse a la mierda. Me voy de los backrooms. Púdranse. No, no, desgraciado. Joder, Tú no mamá. mete cabras, Saraba. Ramírez. Tú no mete cabras, Saraba. Ramírez, no Tú no metes escapes. cabra, No me Saraba. A la madre. Tú no metes cabras, Saraba, biche. Tú no metes. No hay. Oigan, les tengo una pequeña Ramírez, sígueme, sorpresa. Ramírez.
Sígueme, Ramírez, sígueme. Oye. Vamos a escapar de Latinoamérica, Ramírez. Oigan, ¿quieren ver una pequeña sorpresita, papus? A ver, ¿a qué? A ver qué es. Esta. ¡Ah, coche tu madre! Ay, pero Oigan, putos. Puto. Ah, me dio cáncer. Le digo hola y ella me dice, me gorro. Le digo hola. Le digo hola. Ah, ya me dice. intento hacer una voz random, a ver. Oye, Morty, ayúdame, me está sangrando el ojete. Ya no puedo sobrevivir. No sé cómo hacer la voz de Morty, loco. Cámbialo, por favor. No, no. putito. No, Rick, es que te... No. No lo hagas. Es la peor máquina posible para estar. Mira, Métese acá. ¿Qué es esto? mira, lo logré, perra. Lo logré. Mira, lo logré. Ah, valimos mates, causa. Valimos valiendo mate. O estamos en un agujero de gusano. Me la pelas. Nos morimos, causa. Tengo dos perras. Métese, causa. Acá tengo 2 perros. Zarpen. Valiendo mates como siempre, causa. Ay, se metió el pendejo. Yo tragué un buen. Qué pendejo. Ah, escapé porque soy pro. Chingada madre, déjenme escapar. Déjenme escapar, pendejos. Se murió. No, tengo que escapar de Latinoamérica. No, casi lo lograba. No. Este portal, esa prueba de portales. Corre, Morty, corre. Rig, ayúdame a escapar de Latinoamérica. Rig, ayúdame, puta madre. No puedo, pendeja. Ahora la Puta madre, Puta madre, Morty iba a decir. Puta madre, Rig. La madre, Morty, ándate a la mierda. Vete tú a la mierda, Rig. Tengo cáncer. Hola, perra mexicana. Morty. Rick, mi corazón está en mi cerebro. Me vale pico. Oh, me escapé, perras. Ah, ya de escapé. Latinoamérica. Yo ya escapé de Latinoamérica también. Soy pro, siempre pro. A la mate, un barco, mira. Perra. Mira, un barco, loco, pro. Ese yo lo hice hace tiempo, es una basura. ¡Ah, puta madre! ¿Quién hizo eso? ¡Qué maricón! Puta madre, Rick. Perra Julia. Es tu culpa, Rick, por andar haciendo portales a lo pendejo. Ella me cayó mal, me voy a otro equipo. Ahora soy del equipo. Oye, ¿qué del fue? equipo rata. Oye, ¿qué fue? Ya me cayó mal el tú no metí cabra. Ahora me voy al equipo rata. No, se hizo racista de golpe. No, Rick, ¿por qué has hecho eso? Porque soy blanco. No manches, tiene sentido. A la mate, un barco. Tú no metes cabras en las Tú no metes cabras. cabras, Saraba, pinche. Tú no metes cabras, Saraba, pinche. ¿Cómo se sube a este Yo le metí barco? una cabra y ella me dijo Sarabambiche. Le dije tú y me dijo tú no metes cabras, Saraba, pinche. Le dije una cabra hola y ella me dijo tú no metes cabras. Y me hizo un tremendo asado. ¿Cómo mierda se sube en este barco? Ahí está. ¡Ah, conchetumare! ¡Ah, no manches! Me morí. Oye, mira, tiene un pez. What the fuck, ¿cómo le hizo? Es hacker este tipo. Ah, ya. Para que sepan que no tenga mar. Vamos, tú no mete cabra, escapemos de Bolivia. Oye, ¿qué le pasó a Ramírez? Pendejos. ¿Qué le pasó a Ramírez? Ramírez, ¿estás vivo? Ramírez, ¿escapaste también con nosotros o no? Oye, Ramírez ya se murió, creo. Ya me la jugué, por eso desapareció. Oh no, Ramírez, ya te culearon. Sí, yo lo hice, papu. Oh no, Oigan, vamos a jugar otra cosa. puede ser. Sí, sí, también creo lo En mismo. un rato más siquiera podemos jugar 3008. ¿Por qué no? Sí, ¿Alguien quiere venir al equipo blanco para ir en el Goimerri? no sé, Cada hablar así. cada día más racista. No, ya está bien, ya paren con la mamá de ella. Tú no metes cabra. ¿Dónde piñatas están? Yo estoy en el Sí. equipo amarillo. Únete acá a nuestro Estás equipo, en pues, el loco. verde. ¿Eres daltónico? Inteligente. ¿Qué fue? Vamos, yo estoy en el amarillo. ¿Qué fue? ¿Por qué se separó nuestro equipo? Listo, llegué en el Goimerri. ¿Por qué se separó nuestro equipo? Ya voy, espérame, loco. Espera, únete a mi equipo mejor, no quiero que ve, weón. Este weón me quiere alcanzar. ¿Qué fue? Te clavó el arpa, creo. Güey, ¿por qué? Oye, ¿por qué? ¿Por qué? Te veo ¿Por qué tan racistas? Este pirris volando así cayendo del cielo. A ver, cámbiate, cámbiense, cámbiense. Fui a Todos la vamos isla al del blanco. cielo, papu. Oye, acéptalo, pues, tú no mete cabra, no seas malo. Ay, Ya, Espérame, pendejo. Oye, espérame. ayúdame, voy a caer. Espérame. Espérenme, Ramírez, ayúdame a subir. Ay, hija de perra, no Oye, ¿qué pongas fue? esos asientos. Oye, ¿qué fue? Está volando yo lo veo volando el Merry. Qué loco, ¿no? Weona, quita ese asiento o te violo. Oye,
Me quedé bugueada, mira. Ah, Bro, métanse dentro del barco. Ramírez, momento Ramírez. Oye, mira, Ahora estoy más puedes segura. subir por la cuestión al frente del Merry, hay una parte, en la parte blanca, ahí puedes subir. A ver. Ah, no manches, que hacker. Ya súbete la Solo cabeza una del silla. Merry. Ah, sí. Quítate la silla, perra, quítatela. ¿Qué? Si ya estoy acá. Ahí está, Ah, Yola. bueno, ya pónganse el par. Oye, creo que tú no mete cabra, no se quiere subir acá a nuestro barco. No hay que importa y nos quiere agarrar de todas formas. Ah, bueno, Bueno, yo voy a ir colocando. vámonos pues. ¡A la madre! No, tú no mete cabra, cuidado. A la madre se fue. No me importa, ¿Qué fue? se iba volando, bueno, no importa. Oye, se fue. Se fue volando. Se murió por pendejo. Nosotros Ahora también no irá a nos- la isla del cielo. Nosotros- Lo vamos a recoger. Vámonos a la isla del cielo, loco. Vamos a recogerlo, mejor me da Sí, vamos a recogerlo, weón, no manches, pobre. Vamos a cogerlo. Vamos, va, oye. Algo súper raro. Muy cierto, hay que cogerlo. Yo soñé que me culiaba zapatos verdes. ¿Sí? ¿Qué? Ven para acá con Chetumari. En serio, Sube, pero güey. yo soñé algo súper extraño. Yo sabía que me colgaba Mickey Mouse. ¿Cuento? Me chocaron. Me chocaron. Tú me chocaste, perra barata. Súbete, pendejo. A la madre, ¿lo vamos a esperar o no? Cuento. Oh, no, vamos a caer, causa. Oh, Oh, no. Oye, algún oh me no, es racista. Oh, no, es Oigan, papus, miren, ahora está en piloto automático. la madre, a ver. A la, Les oye. cuento que... Mira, está en piloto automático, mira. Oye, sí. Oye, qué Ahora pedo. nadie lo conduce. Espera, ¿cómo llegaremos al destino? No sé. Conduce, pendejo. Ah, no, no es Ramírez, ¿Quién sí. lo va a conducir ahora, puto? Ponte un nombre normal, chingada madre. ¡Mi traicionero! ¡Ayuda! Mm, Voy a explotar me voy con el barco. ¡Ah! ¿Cómo celebran, putos? Me caí con el barco, pendejo. Me caí con el barco, hijo de tu mamá. Ve, ni siquiera me dieron oro. Entonces, Tú no mete. ok. Oye, ¿vamos al 3-8? Somos lo único en el server. ¿Qué? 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 Somos lo único en el server. Era. Tiene Bueno, me voy con el tú no mete cabra un ratito y nos vamos al 318. 2008. Al 3008. Bueno, ya únanse a mí. Ya, espérate. Oigan, esperen antes de que se unan. Miren lo que tengo. A ver, ¿qué cosa? Miren la llamada y les voy a mostrar algo. A ver. No te creo. ¿Qué es eso? Uy, ¿Qué es eso? No le veo forma. No veo uy, nada. venga, chivaca. Ah, me dio cáncer. Estoy... No quiero.